একজন লাগছিল এখানে। একজন এখানে লাগছিল। Tabuk trophy yapharnai winner borom gwnang Bharat Agarjala Honorable MLA borom gwnang Sir Biswajit Koloi tai bini logi tongnai chini Sir Suraj. Winner Jampuijala Play Center. Yang, yang kisi camera ko nahila. Belai hambai chini media rokno. Tini 11 tarik, chini oro Jampuijala Sudino Memorial School ni playground, astroturf playground o, chini oro prai ek mas dhori chini Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur ni Memorial kaisa football knockout football tournament, second football knockout tournament, tini final din. Hingke final dino ang congratulation khaikha chini oroni kaisa Jampuijala ni play center, Jampuijala play center, bro winning kha, borokno belai hambai yapharo. Tai actually chini runners wngkha, borokno belai congratulation hinwi mano, Chaklok Kami FC, borokno belai khe hambai yapharo. Chwng o khela no prai ek mas dhore naithok khe chwng area ni amchaini borokno entertain khainani sujuk rikha. Oroni kaisa chwng player swnamnani sujuk rikha. Tai chini bwskangni dino bo haino chwng mo protik bosorno bisik brum brum no chwng o khela no continue khai tongo. Amo bai chwng taklai bai khe dui bosor wngkha, next khe three time wngnai. Amo bai khe chwng continue khai twlangwi thangnai. Karon mo chini area ni kaisa demand tongo, chini sikla rokni demand, amchaini joto upcoming footballer ni bagwi kaisa demand tongo. Chwng chini uansukmung obono Jampuijala no bo jotono sini o kaisa football ni belai kheno fertile area. Omono chwng kuni nosto khaina muchungya, omono chwng teibo bwskango upgrade khai twlangna muchungo. Karon chwng sai mano, o sports ni bisingtwi ba football ni bisingtwi chini talented jara footballer rok, borok kwbangma jaga borokni life ni borok professional hisabe romwi nakha. Kwbangma borok success bo wngkha, kwbangma borok tini PI wngkha, kwbangma borok government ni job mankha. Chwng omoni bagwi chini mo omo hai football match kaisa jodi keu borokni life jodi tamni bono swnamjagwi thangkha hwnkhe chini belai belai chwng bono thankful ebong chwng proud mone khaio. Aboni bagwi chini thenango bo haino chini uansukmung tongo, jara sikla rok tini bo haino lama koroi tongnai rok, tini bo haino phekjaknai manwi bai kubului tongnai rokno chwng tisai tubuphainani bagwi, borokni life o kaisa kaham pohor rwnani bagwi mo hai football tournament actually step najakmani karon. Tini chwng mankha, jeta chini tamhinai bono o astroturf kwtalo chwng mankha. Chwng mono kaisa Jampuijala o kaisa gallery, jeta chini o state oro gallery kaisa khainani bagwi chwng chesta khailai tongo. Government chwng already no omno proposal bo rohorjak. Tai thenangni salo bo haino chwng mono teibo kaham kotor khai chwng twlang thangmani bagwi chwng mono upgrade khai twlang thanglainai. Tei chini demand obono tongnai, jeta amchaini ba request obono tongnai, amchaini lukurok chwngno support khaidi, omo hai kaisa sujugo no chwngno chubadi, hai kheno chwng bwskang teibo agawi ma thanglainai, omono hambai.